IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Narigat nga mapukaw ti systems loss iti transmission ti kuryente nga agturong kadagiti consumer. Dahito iti inlawlawag ni Sarat Vice Mayor Remigio Medrano manay tinatakamat ni Presidente Marcos iti sunana iti laing kalabes. Kuna ni Vice Mayor Medrano kas may isang engineer no pakaseknan ti panagtakaw ti kuryente mabalin ang maksian ti systems loss ng transmission di pagseritaan narigat daytoy ang mapukaw. That is the commitment of the president, and it's a lot of challenge on how to implement this. Although it is a very attractive commitment by the administration, but to have it implemented, it's another thing. Kas may isang inhinyero, ti systems loss nga makunkuna kat part of the distribution process. The longer is the delivery of power to a certain area, may maadda ti makunkuna nga systems loss nga talaga. Nahankit di dito makunkuna nga panagtakaw iti kuryente sa bali di hijay. That is systems loss, but it's part and parcel of the electrification. Malagip nga adun ti maragsakan iti kalikagom ni Presidente Marcos nga tiyempunan nga mapukawan ti systems loss iti bilin ti kuryente gabot ito ket mangpapadagsen nga babayadan dagiti consumer. Manaig ti retoy nagipila metten ti House Bill number 100430 the House Majority Leader Sandro Marcos kini Speaker Faustino D para iti nakamendar ti epiralo nga mangpawaba iti singir ti kuryente. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.